Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar! Bugün bazar künü, endi saat beş paytahtta da, Kiyevde de, Qırımda da vaqıt musaviy oldı. Endi adet üzre kibi diniy yayını seyir etesiñiz ana tilimizde, canlı efirde. Siziñle beraberlikte Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi idaresiniñ müftisi Ayder İsağulov Rustemov. Biz canlı efirde çalışamız. Telefonlarıñıznı ekranıñızda köre bilirsiñiz. Siz de subetimizge qoşula bilesiñiz, meraqlı sualleriñiz peyda olsa. Olsun bizim mevzumızdan, olsun hariciden, yani başqa mevzulardan telefon açıñız, qoşulıñız. Bismillah dep başlayıq. Bismillah, vessalatu vesselamu ala rasulillah, Rabbi şrah li sadri, ve yessir li emri, vehlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Bugünki mevzumız küçük qıyamettir. Küçük, kiçik, çeşit türlü şivelerge köre, işte, bizde küçük derler, amma luğatta kiçik yaza eken. Amma men küçük sözüne alıştım. Qıyamet demek ki, tirilüv, yani bu kerçek manası, terek manası. Endi küçük qıyametniñ aqqında laf etmege, muzakere etmege ister edim. Elbette ki, küçük qıyamet degende biz ölüm qast etemiz, ölüm, ölümden insanğa kelecegini muzakere etecekmiz bugünki yayınımızda. Bu dünyada nesiller kele, adamlar doğa, adamlar öle. Biñlerce bala doğa, biñlerce insanlar er kün öle. Ve kâinatta Alla subhane teala bu kâinatı böyle yarattı ki, bütün şey çevremizde, müitimizde buña delildir. Yani buña derken, kelecek ayatta, kelecek ayatqa. Atta mevsimlerni alsaq, yani baar kele, er şey yeşillene, urluqtan nebatlar çıqa. Ondan soñra yazda o nebatlar, o terekler olsun, meyvalar bereler, mahsulatlar bereler. Ondan soñra küz kele, başlay er şey sararmağa, qurumağa, ve ölmek üzre. Qışta ise er şey qatıp qala ve öle. Ve bu bütün işte mevsimlerniñ deñişmesi bizim içün büyük bir ibrettir, büyük bir alâmettir. Ve atta yani böyle alâmetlerni, işaretlerni biz tüşünsek, çevremizde çoq taparmız. Ve Alla subhane taalâ bunı nafile yapmadı. Onı yaptı ki, insan tüşünsin, onıñ içün ibret olsun. Ve işte, sayğılı vatandaşlar, qıyamet kününe iman etken insanğa bu iman saadet bağışlar. Yani bu dünyada öyle insan öyle davranır ki, yani kelecek ayatını bekler, oña azırlıq bir yapar, yañlış bir şey yapmağa qorqar, birisiniñ aq-uquqlarını bozmağa qorqar. Ve tam aksine, kâfir olğan insan, Allaha subhane taalâ iman etmegen insan tam başqa türlü davranır. Çünki onıñ içün bu dünya er şeydir. O, bu dünyadan er annıñ istifadesini körmege ister, öz nefsini içün, öz şehvetlerini içün, alçaq istekleri içün. Ve bu, bu büyük bir farqtır iman etken insandan ve iman etmegen insandan, kâfir olğan insandan. İşte, aytacağım, bu dünya kelecek dünyanıñ bir, işte, ses, bu dünya, bu dünyada insan saça, ve kelecek dünyada o saçqan şeylerniñ mahsulatlarını. cıyacaq kelecek dünyada. Şimdi ben sizge vade ettim ğayıp meselelerini adem-adem açıqlamağa. Ve keliñiz şimdi beraberlikte insan ölgenden ve ölümden soñ neni bekley insannı, onnen ne olacağını muzakere eteyik. Elbette ki, bu da ğayıp meselelerden birisi. Çünki kimse bunı, kimse bunı körmey, yani bu ayatta tiri olğan insanlar bu dünyada bunı körmey. Amma bu meselege bizzat Allahu subhane taalâ ve Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem büyük bir diqqat berdiler. Yani öyle o qadar da çoq hadisler bar bu mevzuda, adım-adım Resulullah salâllahu aleyhi ve sellem etap-etap bizge açıqlattı, açıqladı ve izah etti, insanı ne bekley, insanıñ ruhundan ne ola ölgende, melekül mevt, ölüm meleki kelgende, mümin insan olğan insan ne is ete, ne köre ve aksine, kâfir olğan insan ne is ete, nasıl davrana ve ne köre, Bunı epsini Yüce Kitabımızda, Quran-ı Kerimde Alla subhane taalâ ayetlerde bizge izah ete ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nice hadislerde bizge añlata. Aslında, qıyamet sözü, voskreşeniye rusçası, insan içün, er bir insan içün ölümden başlay. Ve oña delil, meraqlı bir adise, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem atta bile vaqıtında olğan bir adise. Bir dane işte beduin, bir dane arap keldi Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yanına ve sordı, Ya Resulullah, meta sa'a? Ey Resulullah, Qıyamet künü, saa demek ki, saat, amma mında manası qıyamet künü. Qıyamet künü ne zaman kelecek? Resulullah ayttı ki oña, Veylek, belâ saña, belâ saña, bu tenbi kelimesi, qorqutmaq içün, diqqatnı çekmek içün. Ve ma a'dette leha, ne sen bu vaqıt içün, bu kün içün azırladıñ? O insan cevap berdi ki, Ma a'dettu leha illa enni uhibbullaha ve rasulehu. Men bu künü içün tek birisini, tek birini azırladım. Men sade Allahnıñ ve Resulüni sevem. Qâle inneke men ahbabt. Resulullah dedi ki, sen muaqqaq sevgen insanlardan olacaqsıñ, sevgilikten olacaqsıñ. Ve ondan soñra meraqlı, işte, noqta şudur ki, sayğılı vatandaşlar, bir çocuq keldi, yani ufaq çocuçıq, bir bala keldi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o balanı körgende ayttı ki, bu balağa yaş bağışlansa, yani bu bala çoq yaşasa, felen yudrikhul haramu hatta tequmu sa'a. Siziñ içün, yani seniñ içün qıyamet kelecek ki, o qartay, qartmayzğandan evel. Yani böyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge añlata ki, er bir insannıñ aslında qıyamet künü onıñ Onıñ içün bizzat ölümden başlana. Ve bu, bu hadisniñ çeşit türlü rivayetleri bar. Ve insan işte, sayğılı vatandaşlar, ölgen soñ barzah alemine keçe. Barzah ne demek, sayğılı vatandaşlar? Barzah demek ki, onıñ terek manası demek ki, perde. Meselâ, Alla subhane taalâ öz kitabında barzah aqqında böyle ayta ki, Hatta, ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, Hatta izâ câe ahadahumul mevtu qâle rabbi irci'un. Ta ki bir, birisi içün ölüm kelgenge ayta ki, Ya Rabbim, meni qaytar, yani dünyağa qaytar. Lealli a'mel salih, belki de men yahşı amel, hayır amel yaparım. Fîmâ terakt, yani qalğan dünyada. Qalğan vaqıtında. Kella inneha kelimetun huve qailuha. Amma Allah ayta ki, yoq, amma o sade tek söz, o sözni o ayta. Ve min veraihim barzahun ila yevmi yub'asun. Amma olarnıñ artından, yani olarnıñ kelecegi barzah, barzah olacaq, yani yañı bir alem olacaq. İlâ yevmin yub'asun, ta ki olar, Alla subhane teala oları kene de tiri yapacaq, kene de ayatqa qaytaracaq, esap çektirmek içün. Ölüm nedir şimdi? Biz aslında ölüm aqqında laf ettik, amma bu yayında da mecburmız şimdi ölüm meselesine de toqunmağa ve onı muzakere etmege biraz. Yani bazı insanlar derler ki, sayğılı vatandaşlar, men Yani ölümden ne olacaq, ne ola, ben bilmeyim. Kimse kelmedi, andan kimse onı körmedi, biz qandan bileyik. Elbette ki, bu yañlış bir pozitsiya, yañlış bir baqış, çünki Allah bizge er şey içün işaret berdi. Ondan da ğayrı, bazı insanlarda, ve Quran-ı Kerimde keçe ki, yahudilere meselâ, olar öldi, amma Alla subhane teala olarnı bu dünyada bile kene de ayatqa qaytardı. Amma o mesele öyle mesele ki, yani insan tek öz körgenine iman eter ve atta bu bahane, bu mazere, çıqqan mazere tek Kimin ağızından çıqa bilir? Nankör insanlardan, kâfir insanlardan. Biz ise, musulman olaraq, mümin olaraq iman etermiz. Yüce Kitabımızda ne kelse, hadis-i şeriflerde, hadis, hadislerde, sahih olğan hadislerde ne, ne, ne kelse, oña iman etermiz. İşte, Yüce Kitabımızda Alla subhane teala bu ölüm meselesinde Ne ayta? Şimdi, aslında Alla subhane teala er bir insan içün bir ölüm meselesinde bizzat bir işaret, bir alâmet bere er bir insan içün. Ve bizim yuqumız, er kün adam yuqlay tura, yuqlay tura, işte. Ve bu yuqu meselesi atta bile Bu alâmettir, bu işarettir. Yani Alla subhane teala bu aqqında ne ayta? Huvellezî yeteveffâkum billeyl. O, sizlerniñ canlarıñıznı gece ala. Ve ya'lemu mâ cerahtum binnehâr. Ve sizniñ ne yapqanıñıznı künde bile ve ilâ ahire. Ve başqa ayette Alla subhane teala ayta ki, Allahu yetevaffel enfusa Hine mevtiha, Alla subhane teala insanlarnıñ canlarını ala, olar ölgeni vaqıtında. Velleti lem temut fi menamiha. Ve insanıñ canını yuquda ala, ölmegen insan canı, yani onıñ eceliniñ kelmegen insan canı yuquda ala. Ve Alla subhane teala bunı bunda qıyaslay. Yani qıyaslama ketire. Yani demek ki, yuqu o küçük bir ölüm kibi. Yani çünki Alla subhane teala insannıñ canını ala o müddette, yani yuqu müddette, yuqu vaqıtta. Ve ondan soñra Alla subhane teala añlata ki, feyumsiku'lleti qada aleyha'l mevt. Ve Alla subhane teala bir can, can içün bir ölüm, yani ecel yazğan olsa, artıq o cannı qaytarmay bedenine, yani qaldıra. Ve yursilül uhra, ve digerlerini işte cibere canlarını, ilâ acelin musamma, ecelleri, ta ecelleri kelgeni qadar. Ve Alla subhane teala bunı ayta ki, İnne fi zâlike le âyâtin li kavmi yetefekkerûn. Ve muaqqaq ki, mında büyük bir ayetler, büyük bir alâmetler bar, kimin içün? Elbette ki, tefekkür yapqan insanlar içün, tüşüngen, fikir, fikir yürsetken insanları içün. Şimdi ecel nasıl kele ve Yüce Kitabımızda Alla Subhane Teala bu aqqında ne ayta? Alla, Alla Subhane Teala ayta ki, Huvel qahiru fevqa ibadihi ve yursilu aleykum hafaza. Allah qullarınıñ qarşısında muqtedirdir, qahirdir, yani qudret saibidir ve olar içün öz muafazalarını yibere, yollay. Hatta iza caa ahadakumul mevtu tevaffathu rusulana. Ve atta birisi içün ölüm kelse, Onıñ canını bizim resullerimiz alır, ve hum lâ yufarritun, ve olar iç bir qusur, eksik, yapmazlar. Sümme ruddu ilâllâhi mevlâhumul haqq, ondan soñra olar öz Mevlâsına, aq olğan Mevlâsına qaytarılacaqlar. Ve başqa ayette Alla subhane teala ayta ki, Felevlâ izâ belagatil hulqûm ve entum hîneizin tanzurûn. Eger de bir can bir boğazına qadar kelse, ve entum hîneizin tanzurûn, ve siz o vaqıtta baqacaqsıñız. Ve nahnu akrabu ileyhi minkum velâkin lâ tubsirûn. Amma biz o insan içün çoq yaqınmız. Yani çünki melekler kele, Alla subhane taalânıñ melekleri kele ve Alla subhane taalâ er şeyni köre ve eşite. İşte, bu ayetlerden biz ne añlayıq? Biz añlayıq ki, er bir insan ölmezden evel, yani ölüm vaqıtı kelgende, o bir maraz içün ya da hastalıq içün ölmey, bir qurşun kelgeni içün ölmey, yoq, onıñ eceli kele ve melek kele. Melek kele. Olsun mümin olğan insan, taqvalı olğan insan ya da kâfir, amma er, er insanğa, er cannı almaq içün melek kele. Ve işte o melek kelgende bu insan ne duya, ne köre, ne is ete? Keliñiz, beraberlikte ögreneyik. Mümin içün Alla subhane taalâ mücde bağışlay. Mücde demek ki, yani quvandırğan bir şey bağışlay. Yani Alla subhane taalâ bu aqqında öyle ayta ki, İnnellezîne qâlû Rabbanallâhi summe istaqâmû tetenezzelû aleyhimul melâike. Muaqqaq ki, kim ayttılar, Rabbimiz tek Allahtır, ondan soñra doğru istiqamette, doğru yoldan kittiler ki, olar içün melekler indiriline. Ellâ tehâfû, nenden indiriline? Bu sözden indirile. Yani melekler bu müjdeni bağışlaylar bu insanlarğa. Olar aytalar ki, siz qorqmañız. Ve lâ tahzenû, ğamda qalmañız. Ve ebşirû bil cenneti, ve cennetke quvanıñız, elleti kuntum tuadun, ve siziñ içün bu cennet vade etilgen cennette, cenneti içün quvanıñız. Nahnu avliyaukum fil hayatid dunya, melekler ayta ki, biz siziñ içün, yani dostlarmız bu ayatta, ve fil ahireti, ve kelecek ayatta, ve lekum fiha Ma teştehi enfusekum, ve sizge anda, yani cennetke, istegen, canıñız istegen şeylerni alırsıñız. Ve lekum fiha ma teddaun, ne isteseñiz anda ala, ala bilirsiñiz. Böyle müjde melekler bağışlay. Ve tam aksine, Ğayri musulmanlarğa, ğayri müminlerge, kim iman etmedi, kim nankörlük kösterdi, kim kibirli oldı, Alla subhane taalâ kene de melekleri yibere, amma tam başqa bir şeylerden. Alla subhane taalâ bu aqqında böyle ayta ki, Ve-lev tera iz yetevaffellezine keferu. Mına sen körseñ ki, Alla subhane taalâ kâfir olğan insanlarnıñ canlarını alğanda, El-melâiketu yadribûne vucûhehum, o melekler olarnıñ, ve adbârahum, olarnıñ yüzüni, olarnıñ sırtlarına vuralar, ve zûkû azâbel harîq, ve aytalar ki, vurup-vurup aytalar ki, bu azap, Bu yaqqan azabnı zevq etiñiz. Alla subhane taalâ böyle ifade mında qullana bu ayette. Zevq etiñiz. Yani bu azabın tadını alıñız. Zâlike bimâ qaddemet aydikum. Bu böyle olacaq ki, çünki siziñ yapqanlarıñız böyle. Ve ennallaha leyse bizallamin lil abid. Ve sebep böyle olacaq ki, ne içün öyle olacaq ki, çünki Allah subhane teala iç bir zulüm iç bir qulu içün yapmaz. Ve başqa ayette Allah subhane teala böyle ayta ki, Ve lev tera iziz-zalimune fi gamaratil mevt vel-melâiketu basitu aydihim. Mına sen körseñ ki, az-zalimun, zalim olğan insanlar, yani öz nefislerini içün zulüm etken insanlar, yani kâfir olğan insanlar, fi gamaratil mevt, can bazarında olğanda, can bazarı demek ki, v agoniyi smerti rusçası, vel-melâiketu basitu aydihim, ve bu anda melekler keleler ve ellerini uzatalar, yani olarnıñ canını almaq içün. Ahricu anfusakum, öz canlarıñıznı çıqartıñız, el-yevme tuczevne azabel huni bima kuntum tekulune alallahi gayrel haqqi ve kuntum an ayatihi testekbirun. Bugün siz Allah, Allah aqqında yalan olğan şeyni, aq olmağan, aqiqat olmağan şeylerni içün ve menim ayetlerime qarşılığına kibirle davranğanıñız içün ne çekeceksiñiz, ne ceza çekeceksiñiz? Azab-ül huni, zillet, aqaret azabını çekeceksiñiz. Sayğılı vatandaşlar, ne yazıq ki, bizim üçümiz, üç daqqa qaldı ya da eki daqqa qaldı yayınımızğa. İnşallah, biz bu mevzunı daa tefsilâtca, detaylernen muzakere etecekmiz. Çünki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge añlattı, can çıqqan soñ ne ola, yani nasıl can köterile ta semağa ve ondan soñra nasıl qaytarıla ve mümin cannı ne çeke o anda, melekler onı kötergende ne ola ve atta bile can nasıl çıqa ve qabirde olğan insanğa, yani onı, onıñ cenazesinde insanı mezarğa qoyğan soñ ne ola? Melekler kele, üç sual bereler. Yani o sualler nasıl ola ve mümin olğan insan nasıl cevaplay bu suallerge? Bunı episini, Allah qısmet etse, kelecek yayınımızda Detaylıca, tafsilâtnen muzakere etecekmiz, çünki bu pek meraqlı, bu aqqında pek meraqlı bir hadisler var, metinler var. Yani bunı aslında insan duyarken vucudu titrey. Yani bunı epimizni, epimiz bunı bilmek kerekmiz. İnşallah. Subhaneke Allahumma ve bihamdik, la ilahe illa ent, nastağfiruke Allahumma ve natubu ileyk. İleride körüşeyik. Sağ olun.